Union Confederation. Pirming kabali sa report na ang Pilipinas saro sa 10 nasyon na bakong maray na trabahuhan o bakong maray sa mga trabahadores. Kadakol factors ang pigbasihan kang ginigibong pag-aadal, asin ang pagkumparar sa iba-ibang nasyon. Primero mga tugang ang pasweldo. Digdi siguro dahil man kita pwedeng makadiskusyon. Kaya nga ni dahil sa hababaan sweldo kan labor digdi, gulpian nagruluwasan ng mga call centers nan mga may sadiri hali sa ibang nasyon. Tabarato ang sa tuyang mga labor. Kadakol nin mga company na ang negosyo sa IT pagibonin mga computer program na ibinaralyo naman digdi sa Manila. Taan sa tuyang mga IT technicians, mga engineers, matitibay pero swelduhan mo sa nang kadikit o kina. Lalong-lalo na ang mga nurses. Ang mga nurses ta digdi, hababao na maray ang sweldo. Ang nasunod pa mga tugang na mga rason kung taano ta pigsabing an sa tuyang nasyon dahin data sa mga trabahadores iyo an pag-exercise da kan mga diretsos arog kang pag-organisar kan labor unions na maluyang maray digdi sa tuyang nasyon. Ang libreng pagtaram o pagtuyaw, representasyon sa management, asin mga tugang ang respetong itinatao sa mga trabahador. Kansarong sima naman, nagpaluwas man ang World Bank. Ni dahin data man na report. Na ang edukasyon ta, iyo ang pinakamaluya sa 79 nasyon na pig-adalan. Kundi insigida ang Secretary of Education na nagreklamo. Asin hinagad sa World Bank na mag-apologize sa salang report. Asin mga tugang pirang aldaw sa nainsigida ang World Bank naghagad man in dispensa. Idigdi sa report na ini kan International Trade Union Confederation, garong magiging difficile sa sato ang magprotesta na salaan report. Takong sala ang report na ini, tano takadakol sa satuyang mga kababayan na kung matatawan sa ng pagkakataon na magluwas sa Pilipinas, ang tendency iyo na magluwas. Asin magtrabaho sa ibang nasyon kaysa magparatrabaho igdi sa laog kang Pilipinas. Kita na gayud ang nasyon na warak sa enterong kinaban ang satong mga trabahador na naghaharanap nin oportunidad na dai makuha digdi sa laog kan sa tuyang nasyon. Saro sa tuyaw kang research group na ini, na digdi sa sato, kulang ang tinataong respeto sa satong mga workers. Itaman-tama, nagkaigo kitang pagkakataon na interviewon ang bagong tukaw na Regional Director kan Civil Service Commission na si Attorney Daisy Vargais kan suudma sa programang Riding in Tandem. Saro po sa sabong hinapot kung igwaman mga pending na kaso sa opisina kan Civil Service Commission digdi sa Bicol. Manunungod sa mga nadadangugta na may mga civil service workers o employees an minsan iniinitan kan mga mayors, governors dahil sinda nagsusuporta sa politika lalo na pagpanahon ng eleksyon. Ang kadaklan na istorya iyo na pag namalisyahan ng bako ka sa inda ay pag nagarana rinarabag ka sa rarayong assignment asin dai man nakakareklamo ang sa tuyang mga workers. Isyong ini mga tugang pigtukar misudma dahil taman-tama sa sinabi sa report kan ITAC nasaro sa problema ta sa Pilipinas kulang ang respeto sa mga trabahante. Kung minsan pagkakagraduar siribot kita pag-examine nin civil service
sa paglaom na pag civil service eligible, igagalang ka. Igwanin na security of tenure. Pero kung minsan daw pasado ka sa civil service, pinagkakawatan ka. Lalo na kunyaong ka sa gobyerno. Iyon yung mga tugang ansaro sa example kan sinasabi kang report na kung minsan kulang ang respeto ta sa mga workers igdi sa Pilipinas. Sinabi ni Atty. Bragais na iyong bagong nagtukaw na direktor kan Civil Service Commission na ang mga career employees maging ang mga kaswal sa government offices da inong ka magpartisipar sa partisan political activities para da ipag-initan asin da mabayular ang civil service law na nagbabawal. Ang realidad, dawan empleyado da magpartisipar pag ang politiko na aarama na ang pamilya kan empleyado dahil nagsusuporta sa iya, iya na pag-iinitan as inaabuso. Mga tugang, kang sabihon kan World Bank, nan edukasyon ta ang pinakamaluya sa 79 nasyon, na pig-evaluate, nagpalag kita sa salang sahot. Sa sahot na ini mga tugang kang International Trade Union Confederation, nasaro ang nasyon ta sa pinakamaraot na nasyon na trabahuhan. Magpalag daw kita o matuninong na lang tagarong totoo ang sahot ninda. Aldaw Banwaan, ang pagdisarolyar ka naningenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan Banwaan. Digdi sa programang Aldaw Banwaan sa 97.5 Bangon OK FM.